Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi rafa'a qadra nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fid dunya wa fil ukhra wa asra bihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa fa'azim bidzalika fakhra wa qaddamahu Jibrilu fasalla bil anbiya'i wal mursalina liyu'lama bihi annahu al-imamul a'zam wa annahu bidzalikal maqami ahra thumma raqiya ila samawatil ula ila sidratil muntaha fadhahara li mustawan sami'a fihi sarifal aqlam wa ra'a min ayati rabbihil kubra wa tajalla lahu wa khatabahu wa thabbata fuadahu wa a'tahu su'lahu wa a'zama lahu bidzalika ajra fasubhana min ilahin nazzaha nafsahu bi nafsihi fi maqamil imba'i anil isra wa qala jalla dzikruhu subhanalladzi asra wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah syahadatan tatawala alaina imdadatuha tatra wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi ba'athahu rahmatan lil alamin wa kanzan lahum wa dhukhra sallallahu alaihi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim khususan warithihi alladina ashadallahu ta'ala lahum bil khafiqaini dhikra. Amma ba'du, nawaina ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkira wan naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hasalat tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'ilal huda wa dalalata 'alal khairi ibtiqa'a wajhillahi wa maradatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala, amin. Yang sama-sama kita hormati seluruh daripada orang-orang tua kita, pembimbing-pembimbing kita, seluruh bapak ibu guru, hadirin wal hadirat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah atas segala karunia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga di pagi hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini untuk sama-sama bersilaturahmi, yang mana sekaligus dalam kita memperingati daripada Isra wal Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian salawat serta salam marilah selalu kita haturkan kepada junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan fiddin. Pertama-tama mengucapkan terima kasih kepada pengatur acara dan juga seluruh daripada kepanitiaan. Mudah-mudahan nantinya yang ulun sampaikan ini menjadi ilmu yang bermanfaat untuk pribadi ulun dan kita berataan. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, peringatan Isra wal Mi'raj yang kita laksanakan di bulan Rajab ini adalah banyak daripada momen-momen ataupun hikmah yang ada di dalam daripada Isra wal Mi'raj tersebut. Kalau kita lebarkan lagi pembicaraan, maka ketika kita berbicara dengan Rajab, maka Rajab ini lebih luas lagi pembicaraannya. Semisal contoh kita dengan Rajab ini adalah memuliakan Rajab, menghormati dengan Rajab, yang mana disebutkan di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah itu, siapa orang yang dia memuliakan dengan Rajab, maka Allah akan memberikan dia taufik untuk memudahkan dia beribadah di bulan Sya'ban. Siapa orang yang dia memuliakan bulan Sya'ban, maka Allah memudahkan dia untuk beribadah di bulan Ramadan.
Dan siapa orang yang memuliakan bulan Ramadan, maka dia akan diberi oleh Allah penjagaan daripada Ramadan tersebut ke Ramadan yang selanjutnya. Kemudian di situ Al Habib Ali Zainal Abidin Baharun beliau menjelaskan bagaimana makna daripada memuliakan tersebut. Makna daripada memuliakan tersebut adalah dengan melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi daripada larangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga di Rajab ini momen yang juga kita perlu kembali mengingatnya juga. Bukan hanya sekadar Isra wal Mi'raj, tetapi juga seperti yang terlaksana di daerah kita, yaitu daripada peringatan haul yang mulia Abah Guru Sakumpul. Kemudian yang baru-baru tadi haul daripada yang mulia Abah Guru Danau. Dan lebih daripada itu, bulan Rajab ini sebagai kita seorang guru, dan kita juga mengingat daripada haulnya Imamuna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Karena beliau juga itu adalah wafat di bulan Rajab, di hari Jumat terakhir daripada bulan Rajab. Ini adalah Imam Syafi'i. Kenapa jadi perlu ulun ingatkan akan hal ini? Kita kadang-kadang, ampun maaf lah Bapak Ibu berataan, kita kadang-kadang ada mengingat bulan Rajab ini ternyata juga ada daripada haul, yaitu orang yang dengan beliaulah kita beribadah kebanyakannya. Apalagi di Indonesia ini mengikuti dengan madzhab Imamuna Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kadang-kadang kita kada teringat bahwasanya di bulan Rajab ini pun juga adalah haul beliau. Jadi kita berusaha juga mengingat akan hal itu sebagai daripada kita untuk mengambil teladan daripada beliau. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Peringatan Isra wal Mi'raj ataupun perjalanan Isra wal Mi'raj ini tentunya adalah ini bagi buhantian, tentunya menurut ulun jaka kisah Isra wal Mi'raj ini kayak mau yahi lautan atau berjual dapur ke negara, atau dua perumpamaannya lah jual sesapu ke berikin. Nah ya toh, ini bisa masih didengarkan. Kalau kadang-kadang nyamuk lah sampihan. Nah jadi Isra wal Mi'raj ini kan perjalanan panjang baginda Rasulullah SAW dalam satu malam. Memang ini beda-beda pendapat. Ada yang menyebutkan satu malam, ada yang menyebutkan hanya daripada beberapa waktu yang pendek. Karena dalam riwayat tersebut, ketika baginda Rasulullah SAW berangkat di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj ini, ketika baginda Rasulullah kembali, itu adalah bagi tempat kaguringan Rasulullah itu masih panas. Artinya apa? Kan amunnya masih panas tuh kada lawas. Ya Allah kaleh. Nah neto. Ujar kurang bahari, ujar kurang. Awak bujur kadanya. Bila buhan ibu-ibu tuh nah duduk berdiri, bakasnya tuh dijapai panas panimburuan. Bahkan kamu jadi jepayakan neto. Tapi menurut gak ada bujur. Kenapa? Wajar aja. Jangankan kerusakan kalah bebinian, kalaki yang kemudian jepai ha. Parahnya kayak ulang nih bahas duduk ini berdiri jepai pasti panas. Ah nental. Karena bakas awak kita bang. Ah nental. Jadi kada dan penimburuan tuh bagus. Itulah penimburuan tuh bagus. Kalau variannya kada bagus, bagus. Artinya tanda sayang biar bapak. Ah nental. Kalau variannya lain, variannya kayak buhan pian tuh laki-laki buhan pian biarakan ada teleponan. Nah itu kan bagus. Nah itu sariki ambil HP-nya. Nah itu orbetik kita haba pemakaman sampai jam 12. Bini ada simpan diri. Nah itu kadang-kadang katanya kayak itu bang. Tarami mamandiri orang daripada mamandiri yang berusaha orang. Itulah syaitan. Nah itu. Jadi perjalanan Isra wal Mi'raj ini
adalah baginda Rasulullah SAW dari Hijr Ismail, kemudian dibawa ke sumur Zam-Zam, kemudian baginda Rasulullah dibedah dan dibersihkan. Bukan maknanya baginda Rasulullah kada bersih, tapi adalah ada setitik di situ yang menjadi bakalan jalan masuknya syaitan, kemudian ini dibersihkan. Ini daripada sedikit penjelasan yang disampaikan oleh Yang Mulia Guru Andang mereka itu. Kemudian juga setelah itu naik Burak, kemudian perjalanan ke kota Madinah, kemudian ke Madyan, kemudian setelah itu ke Tursina, kemudian ke Baitul Laham, yang mana di beberapa tempat ini baginda Rasulullah SAW diminta turun, kemudian disuruh sembahyang. Ini juga adalah menjadi pelajaran lawan kita, bahwasanya di tempat-tempat tersebut, di tempat-tempat yang kita singgahi, kita berusaha juga meninggalkan daripada bekas-bekas ibadah di situ. Makanya ada sebuah riwayat bahwasanya tanah atau satu daerah atau tanah tempat kita berada, yang mana misalnya di sini kita beribadah, di sebelahnya kita ada beribadah, maka tanah yang beribadah ini, yang kita ibadahi ini tadi, ini berbangga dengan tanah di sebelahnya. Nah, ini adalah daripada ibadah yang kita gawe itu, ini menjadi saksi lawan kita, dan ini berbangga-bangga dengan tanah di sebelahnya, dengan yang kada kita ibadahi. Hadirin hadirat keluarga yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj ini, tentunya sebagaimana maklum lawan kita barataan, adalah oleh-oleh yang dibawa oleh baginda Rasulullah SAW, yaitu daripada perintah sembahyang 5 waktu sehari semalam. Yang mana tadi ujar Bapak tadi adalah kita sebagai guru nih, terkhusus lagi sebagai guru agama, artinya kan kita nih untuk mengajarkan dan mendidik supaya mereka menjaga lawan sembahyang ini. Ini. Jadi kan kita sudah maklum dengan perkara sembahyang ini adalah ketika sampai berumur 7 tahun, ini anak kita suruh sembahyang. Perintahnya kan sampai di situ, suruh. Kemudian ketika umur 10 tahun, bila ini ada sembahyang, maka kita boleh memukul yang tidak merusak atau ada menghancurkan lawan anak tersebut. Munculnya kita memukuli anak berbiru-biru, berpuka-puka, kan itu kita juga baca ngurut aneh itu. Jadi ada dahulu guru bagi jelasin kayak ini, aku jelasin anakku kada hakun sembahyang aneh itu. Jangan kabarnya contoh ngarannya di kiau utuh toh sembahyang subuh, kayak tolak masih kayak Tuhan piang tuh menggerak laki ibu-ibu nih yang benar ada lawas pengaruh pulang enggak? Nah, coba pian sekali-kali kena menggerak tuh kayak ini. Yang subuh, yang bangun bila hendak berbini pulang, akas bangun. Nah, aja pecang dapat izin nih berbini pulang jar. Nah, nento, mantes ben atau pian nih dasar hendak ada. Amunnya bak lakas bangun, hendak aja sama haji pang ini beliau kayak orang juga tuh. Tapi ulunlah selalu di hati pian lah. Itu yang cangange itu kolon ini namun guring aja bungas, apalagi sudah be-make up toh. Apalagi masuk salon bikinnya Kemudian ujar guru tadi, nah bangun. Nah, imbah itu jasiden ku bawakan sasapo jatuh. Sudah langsung bangun, buka. Langsung kawisik beruduk. Nah, itu imbah itu esok janya ujar guru tadi esok, nah bangun, nah itu pulang, nah bangun, nah sasapu kah, langsung ini berdiri. Nah, jadi sasapu tadi hanya sekedar manjarai. Jadi kadang tiap kalian tiap hari dipukuli dinto. Nah, makanya tadi kan umur 10 boleh memukul, tapi sifatnya hagai manjarai aja. Nah ini, jadi itu kan 10. Kalau standar Tuhan kita orang Banjarmi belum balik, karena itu belum balik.
Ya anggaplah kita tuh kadang orang Banjar nih balik 11 itu kan setengah 40 ya lah kan itu artinya 12 itu nah nih hanyar balik kada hampir kada ada kalau paling akan kita tuh 9 tahun balik adalah buan pian betamu 9 tahun bebinian balik amun gantang ada kan memang di dalam kitab-kitab fikih itu kan 9 tahun itu paling cepat bebinian haid ataupun lalakian balik. Tapi nang ada untuk daerah kita orang Indonesia ini kadada umur nang kayak itu. Nah, itu nah. Artinya kan yang standar sudah 10, 11, 12 itu nah. Bila sudah sampai 15 kan baloknya haid atau belum ihtilam sebagai lalakian misalnya maka dihitung sudah balik dengan umur. Nah itu seperti contoh barangnya kayak Abu Yusuf kan di dalam anak kita itu disebutkan sidin itu kada pernah ihtilam. Jadi ketika balik sidin itu dihitung dengan umur 15 tahun. Nah itu karunia Allah Subhanahu wa taala kepada sidin. Nah, jadi sembahyang ini tadi ini sebenarnya nang menyuruhi umur 7 tahun kemudian memerintahkan di 10 tahun dan kada sembahyang dipukul ini juga adalah untuk menjaga akan anak tunah supaya terbiasa. Coba pian bayangkanlah kalau misalnya anak itu umur 12 tahun balik mulai umur 7 tahun sudah kita suruhi sembahyang dan inyak sembahyang mulai 7 tahun itu coba lihat jadinya 5 tahun Allah tuh mengulahkan jarak sebelum inya balik supaya sudah terbiasa. Jadi ketika inya balik itu maka anak ini kada merasa dibebani lagi dengan perkara sembahyang ini karena sudah kebiasaan. Padahal kan ini contoh amalan lah, amalan-amalan itu kita amun hendak mengistiqamahakannya jaga mungkin 40 hari. 40 hari aja variannya kayak buhan kita variannya hendak baca surah Waqiah indah asar jaga atau 40 hari aja jangan putus insya Allah tuh betarusan. Tapi bila parai pulang 40 hari pulang digatan pulang aneh itu sama variannya mengaji kita tadarus Al-Quran tuh variannya umpat nang mandai manjus tuh udut aneh itu umpat itu variannya tapi baru parai aja ada melapor di grup keluarkan orang di grup mana ya ngaji lagi mana itu. Jadi amal kebaikan itu bila sudah dibiasakan dengan 40 hari insya Allah selanjutnya nyaman. Sama lawan keburukan tuh bila sudah dibiasakan maka inya kayaknya menjadi kebiasaan kayak itu. Coba dengan perkara sembahyang Allah mengajarkan lawan kita ini adalah 5 tahun jadinya mulai umur 7 tahun tadi sampai anggap variannya anak kembali 12 tahun 5 tahun tuh nah dicobakan supaya nya terbiasa dengan sembahyang ini sehingga bilanya sudah balik maka kada akan meninggalkan kita sembahyang. Dan halnya juga seperti itu kayak puasa. Nah itu kita masih terbiasa kalau sudah di rumah kita mengajarkan anak-anak kita bila variannya umur nang sudah inya dilatih-latih mulai TK sudah dilatih-latih makinnya sudah kelas 1 sudah kita biasakan puasa full. Nah itu karena yang penting pembiasaan ini. Ulun ada pernah mendengar orang tenang kada bisa puasa. Tuhan kada bisa puasa. Kenapa? Karena memang mulai lagi halus kada dilatih puasa. Jadi orang ini mahir berukuk. Jadi jangan ibarat tuh memilih makan merukuk takut berukuknya daripada makan. Tapi kada puasa karena sudah kada kebiasaan. Kada terbiasa untuk puasa ini sehingga inya tuh nah hari inya itu puasa dikarasinya nih puasa nih muntung tuh pian bangangaan aja di muka kipas angin muntung tuh bangangaan di muka kipas angin supaya ada juga masuk awaknya tuh nah saking inya tuh kebiasaan hendak berukuh aja karena kada dibiasakan puasa. Nah itu ini juga menjadi artinya tugas bagi kita sebagai guru untuk mengajarkan kepada anak kita di rumah dan juga anak-anak kita di sekolah untuk inya memelihara sembahyang. Makanya pernah biarlah guru ada banasihatan ujar sidin bila kita hendak mencari kawan itu dua. Pertama
kawan nang memelihara sambahyang. Yang kedua, kawan nang kada pemalar. Kenapa? Nang pertama, kalau kawan nang penyembahyang itu, maka insya Allah kita kada akan tabawa dengan perkara maksiat. Kamu penyembahyang, nah itu artinya bila mendengar orang adzan berpikir sembahyang, nah itu kan. Kemudian yang kedua, kawan nang kada pemalar. Karena bila nya pemalar itu ya guru kawan nenek, karena ini bisa merugikan kita. Nah itu kita bukan hendak mencari manfaat lawan inya kada, tapi inya kayaknya bisa merugikan kita dengan sifat nang pemalarnya yang tadi. Artinya oke lah variannya inya tuh pemurah, kita kayaknya jangan setiap kalian kalau bila berjalan kan itu berenai dudukan makanan variannya kemudian berdiri hadang inya membayari. Siapa aja tak dulu berdiri itu membayari seorang pang kemudian tiap kalian ulang ke banjir 5 kali udah tugas ke banjir seorang hanang dibayariakan pada sama hak gajian pada P3 KCR kalau ini mantan P3 juga. Nah itu artinya mencari kawan tuh minimal lah nang kita pilih lah cari kawan tuh nang penyembahyang. Nah itu penyembahyang. Kemudian ini nih perkara sembahyang ini di dalam kitab Risalatul Mawanah Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad beliau menyebutkan wa alaika bil mubadarati bis salati awwali waqti bihaitsu la yu'adzinul muadzin likulli maktubatin illa waqad tawadda'ta wa hadarta fil masjid. Ulun sengaja nih kada tapi nang baik membaca kitab aja gini. Nih guru-guru ustad-ustad juga ini nang dihadapi tagal di sekolahan bana belum ngaran-ngarannya guru caka di pondok baru ustad dan ustazah nolong hadapi nih. Jadi ujar yang hadat napa sayubjanya atas buhan sampean malah balakas sambahyang di awal waktu sehingga tidaklah adzan si muadzin tiap sambahyang fardu itu kecuali buhan yang sudah berwudu dan hadir di dalam masjid. Fa in lam taf'al dzalika fala aqalla min an ta'khudha bil istidadi lis salati min hini tasmaul adzan. Amun ada kawa nang kaya itu maka setidak-tidaknya bahwasanya bila inya terdengar adzan maka buhan kita mempersiapkan diri hagai sambahyang. Jadi ujar Imam Haddad wali kutub tuh lah. Jadi ujar Imam Haddad bila sambahyang nih nah sudah masuk bila hendak sambahyang maka ujar sidin kita berusaha menjaga sambahyang di awal waktu. Bila adzan maka jadi kita sudah dalam keadaan berwudu dan hadir di dalam masjid. Agak lalakian nih. Aneh itu. Ini yang pertama, tingkat yang pertama. Amun kada kawanan itu jalur hadat napa? Maka kita jadi bila mendengar orang adzan maka kita sudah bersiap hagai sambahyang. Jadi kayak ini di dalam kita pikir ini kita sama kurang lebih aja lah kadang-kadang kan kita dalam keadaan kesibukan itu gawian kita. Jadi ujar di dalam kita pikir itu disebutkan bila masuk waktu sambahyang, bila masuk waktu sambahyang maka ini ada salah satu daripada dua yang harus kita kerjakan. Misalnya lah orang sudah adzan zuhur, maka ketika adzan zuhur ini salah satu daripada dua yang harus kita kerjakan. Yang pertama bersiap sembahyang dan sembahyang di awal waktu. Ini ujar Imam Haddad maka itu juga. Nangaran awal waktu itu kayak apa garang? Kurang lebih penjelasan yang mulia guru kita apa? Ujar sidin nangaran waktu itu kita mas adzan sudah waktu, kemudian kita bersiap ke babat kita nih bersiap bersih, kemudian kita bersiap berpakaian menunggu sembahyang. Itu masuk kategori masuk di awal waktu juga. Atau variannya kita amun varian baru kesalapar makan hulu, amun ditambah makan masih juga kategorinya masuk di awal, kategorinya masuk awal waktu juga. Nah kemudian
Artinya misalnya tadi contoh nih, kita orang mendengar orang adzan, maka kita berwudu dan kita sembahyang. Ini adalah nang utama nang kayak ini. Yang kedua, kalau kita kada memungkinkan seperti ini, maka berniat sembahyang di waktunya juga. Jadi misalnya nih, kita orang adzan zuhur, maka di hati itu harus ada, aku nih nah kada kawa sembahyang wayah inian, lagi misalnya menyangak iwak, amun kulapas nyang iwak nih hangit, nah nento pasar lukarakan bahasa menila nih pasar pantai, nah nento menyangakan tulang, abahnya sudah sadar nih muka tipih hendak makan berhujuran ya variannya. Jadi kalau variannya sudah masuk waktu, kita dalam keadaan belum kawak mengerjakan sembahyang di saat itu atau bersiap hagia sembahyang, maka di hati kita harus ada, aku sembahyang zuhur ini di waktunya juga. Artinya kada bakalan melambatkan sembahyang ini nah sampai habis waktunya. Nah ini. Jadi artinya pilihannya di antara dua ini bila masuk waktu. Nang pertama kita langsung bersiap hendak sembahyang, ini yang paling bagus. Yang kedua, bilanya kada memungkinkan akan hal itu, maka kita adalah daripada berniat untuk mengerjakan sembahyang di waktunya juga. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkara sembahyang ini biarlah ini utama. Perlu kita tanamkan mulut dalam diri kita. Sembahyang ini nang paling utama. Makanya biasanya ulun lah bila manasik umrah tuh nah ulun sampaikan lawan nah ulun manasik ini nah nih julun kita lah, nah kita hendak manasik umrah, kita julun belajar nah sambahyang musafir, kemudian julun nih kita kenakan wanuhan piang berataan. Sambahyang ini lebih utama, pangkatnya nomor satu, dan pangkatnya tuh lebih tinggi daripada pian hendak umrah atau berhaji. Memang sama, haji umrah itu kan artinya masuk kepada rukun Islam juga, tapi dari sisi tingkatan tinggi pangkat daripada sembahyang. Jangan gara-gara karyanya batulakan hendak umrah, hendak musafir, kada sembahyang, itu salah. Nah itulah, apalagi kita nama antar, antar harus sembahyang subuh. Nah itu variannya kan di pesawat tulak subuh, variannya sebelum subuh tulak, sebelum subuh kumpul di bandara, kita nama antar anu kada sembahyang subuh, itu ngarannya rugi, mana sudah kada tulak umrah, antar haja sembahyang tak tinggal hapulaku. Nah ini ngarannya terlalu banyak salahnya. Sama juga kita tulah variannya ziarahan, variannya ziarah ke sekumpul atau ke Jawa tapi ada sembahyang, salah, tuh salah benar nada. Jaka ibarat kawa kita tuh ditampiling oleh nang kita ziarahi kada tampiling. Kenapa? Ikam nih salmana ziarah anu kok kada sing sembahyangan bang tampiling sidin. Hah, entok. Kenapa? Jursidin ikam ini berziarah anu kok sembahyang kada, salah benar. Nah itu. Jadi sembahyang ini utama. Makanya kan juga ada daripada perkataan daripada orang-orang soleh itu, kalau kita hendak sukses ataupun hendak kabul hajat, itu sembahyang kita perhatikan. Nah itu kita sembahyang kita perhatikan, sembahyang diutamakan. Nah itu. Bila kita mengutamakan sembahyang, maka apa yang kita hajatkan itu akan lebih cepat lagi diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Ini adalah perkara lawan sembahyang ini. Waqad qala alaihi salatu wassalam fadlu awal waqti ala akhirih ka fadlil akhirah ala dunya. Ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keutamaan awal waktu itu dibandingkan dengan akhir waktu adalah bagaikan perumpamaan akhirat daripada dunia. Kita tahu aja kan nangaran akhirat itu lebih utama daripada dunia. Itu. Makanya ujar baginda Rasulullah, sembahyang di awal waktu itu lebih utama bagaikan daripada bagaikan perumpamaan dunia dengan akhirat.
Akhirat itu lebih utama daripada dunia. Sama halnya sembahyang di waktu itu lebih utama daripada kita melambatkan daripada sembahyang. Wa qala alaihi salatu wassalam, awal waqtin ridwanullah wa akhiruhu afullah. Baginda Rasulullah juga bersabda, awal waktu itu adalah keridhaan Allah dan sembahyang di akhir waktu itu adalah ampunan Allah Subhanahu wa taala. Itu padahal Pak aja aku sembahyang di waktu ginjan, asal sembahyang ha. Iya. Ibaratnya dari makna hadis ini, Allah memaafi aja, Bang. Tapi Allah tuh pada ridho, kada senang melawan kita. Jangan contoh lah variannya toh. Jangan contoh pian mau undang nih mulai Bapak Jerin tadi mau undang ulun jam 9. Ulun datang jam 11. Dimaafi aja, Bang. Dimaafi ya. Tagal jadi dua kali acara menang kayak ini kalau lambetan datang. Kurang lebih lah kayak itu. Nasi dingin sudah aja, nang mahadang lapar, cara mah lawas pulang aja. Kurang lebih lah kayak itu. Nah, apalagi nang mahadang tuh pasti lawas. Apalagi nang lawas nang dihadang jodoh. Lawas juga nih atau dihadang kalau lawasan jodoh ada datang ya. Jadi pian nih bila buhan pian kayaknya sudah zuat berataan juga pada bapak menyambetakan hajat. Lalakian kah bebinian kah masalah jodoh ini perkara mahadang. Itu bilanya sudah sampai saatnya kawin amun kada sampai saatnya kada kawin. Lalakian nih juga nih pindah potongannya aja, Bang. Pindah potongannya nyaman jadi lalakian tuh Pak ya tinggal milih-milih aja. Apalagi kayak ber-3K nih. Apa namanya larang apa namanya lagi naik daun kayak itu itu kenapa aja lakiannya P3K cair aja 7 juta sebulan gajinya itu aja ujar ujar ulun klarifikasi lawan nang buat karena P3K julun 7 juta apa namanya gaji pian nek alhamdulillah jangan ngomong saya itu lagi aja itu sama kalau buat pian sini juga beda sama orang lagi aja toh. Tapi artinya teh perkara jodohnya lalakian tapi dia mahadang bila belum sampai saatnya ya kada kawin-kawin walaupun duitnya ada apalagi ngasih duitan gini ha. Jadi artinya toh kata nih sembahyang itulah apalagi Isra Mi'raj itu apalagi jadi panitia Isra Mi'raj apalagi hanya sekedar variannya kita apa namanya tulakan ziarahan tulakan umrah kada sembahyang itu salah itu salah. Jadi harus kita perhatikan sembahyang sempetakan satu umat itu coba kita bayangkan dalam sehari semalam 24 jam diberi waktu oleh Allah kewajibannya 5 waktu aja sehari semalam. Coba biar dikatakan amun variannya sembahyang ini kan kayak riwayat yang pertama toh Allah awalnya memerintahkan sembahyang 50 waktu. Amun 50 waktu tuh jadi kewajiban buat kita ya Pak Habar. Tadi ulun datang pada ini sini jam 9. Kalau 50 waktu itu biar 24 jam bagi 50 waktu 25 menit sekali sembahyang. Kurang lebihnya lah 25 menit. 25 menit sembahyang, 25 menit sembahyang. Ulun tadi jam 9 datang sini, jam 1:10 sembahyangan, adzan pulang, orang dilanggar di muka tuh. Hendak bebayah hendak mulai ceramah, sembahyangan pulang. Kayak Pak. Makanya lihat Allah aturan waktu tuh antara subuh lawan zuhur panjang jaraknya. Kenapa? Musim begawi. Kemudian antara isya lawan subuh jauh waktunya. Kenapa? Guringan. Itu kada suruh nang begedangan kada. Itu makanya kita wayangnya tak salah hidup. Ampun maaf aja. Ulun ya juga. Itu Pak aja jeng kita tadilah ada pian kita nih kebanyakan wah ini gawian malam. Kebanyakan gawian malam. Beda halnya dengan orang-orang saleh terdahulu. Contoh kayak ayah barabai. Kuitan yang mulia berbahit toh. Sidin itu imbah Isa paling lambat jam 9 guring. Itu guring. Kaina bangun jam 6 utama, jam 1, jam 2 bangun beribadah. Ada kita nama kada usah kita ulon itu aja gitu. Mun kita tamun berpian karena sarek. Itu.
jam 12 hanya datang di acara. Nah, macam-macam hang nih tuh. Majlis lah. Nya beda sedikit aja, majlis lain. Biasanya talos majlis daripada majlisnya. Variannya acara Isra Mi'raj ya. Acara Isra Mi'raj itu majlis mulai imbah Isya sampai jam 10. Imbah itu majlisnya mangupian, berukuan sampai jam 1. Nah, itu majlis gitu. Jadi kena laki bila turun kemana? Ke majlis ya. Yang tapi lawas lah majlisnya. Nah, ento. Karena kalau berukuan sing lawasan tak banyak di majlis daripada di majlis. Jadi kadang-kadang kita wahini kita dipanggilun beda dengan orang bahari. Nah itu. Padahal cakaparan kita menuruti sidin itu artinya di awal malam kita guring dahulu, kemudian kaina bangun, kemudian kita artinya beribadah, bekerja, maka itu akan lebih bagus. Sama contohnya kayak Abu Sokumbo tuh. Sidin awal malam guring. Kemudian imbah itu sudah tengah malam bangun, sembahyang tahajud, beribadah, sisanya sidin mutalaah itu di awal-awal sidin masih kakanakan nang ayat itu di dalam manakib disebutakan. Nah ini. Jadi ini adalah juga jadi pelajaran kita untuk memperhatikan sembahyang, yang mana sembahyang ini sudah diaturkan oleh Allah, waktunya bagus untuk kita. Nah itu. Hadirin wal hadirat keluarga yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya kesimpulannya di dalam peringatan Isra wal Mi'raj ini kita berusaha untuk menghidupkan diri kita, memperhatikan sembahyang ini 5 waktu sehari semalam, plus kepada keluarga kita dan juga kepada anak didik kita. Hanya itu supaya adalah sembahyang ini diperhatikan dan ini menjadi hal yang diutamakan sampai akhir hayatnya. Artinya anak-anak kita itu, murid-murid kita tuh kedepannya mereka tuh jadi apakah? Jadi polisi kah? Jadi tentara kah? Jadi menteri kah? Jadi presiden kah? Maka kita nasihatkan kepada mereka adalah sembahyang jaga, jangan diremehkan. Karena itu supaya anak-anak kita itu menjadi orang-orang yang soleh, yang ingin terpelihara dirinya itu dengan dia memelihara daripada sembahyang juga. Mudah-mudahan apa yang Allah sampaikan bermanfaat. Ulun minta itu minta kekurangannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.